Oke, kembali lagi bersama channel saya Kusnadi Barbershop. Kali ini Kusnadi mau unboxing setrika Philips. Ini dibeli dari belanja online Lazada Express ya. Mari kita buka sama-sama. Pengemasannya sangat rapi, tidak bisa dibuka ya, sangat tertutup rapat. Pengirimannya juga cepat, sangat bagus. Mari kita buka sama-sama ya. Oh, sangat rapat sekali. Ini dengan metode pembayaran di tempat atau COD, cash of delivery. Barang sesuai pesanan ya, warna ungu, merek Philips, dengan tipe apa ya, oh sangat benar-benar rapat. Wah, pengemasan sangat rapi. Harga 189.000 ya, dengan cash of delivery. Jadi kita buka. Di dalamnya ada buku petunjuk. Ini ada kartu garansi dan ada setrikanya. Barang masih terbungkus rapi, ada colokan, kondisi bagus dan nyala ya. Tara. Barang mulus. Mari kita coba. Barang ini nyala ya. Enggak. Tipe modelnya punya Philips pipa namanya ya, setrika Philips pipa. Oke. Semoga belanja online-nya makin banyak. Terima kasih Lazada. Barusan unboxing setrika Philips, barang sudah nyampe. Terima kasih Lazada. Jangan lupa subscribe channel saya Kusnadi Barbershop. Nanti sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih, sampai jumpa.